Aputhak si nang pherangke atum aphan nangkehanglo, sir. Nanglitum aphan nangkepha alamthe ke lapu henlo. APHLC atum ahin pen, neli ahin pen je Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti atum kevan a-Sixth Schedule ke APHLC atum ta akithu pusi atum ke uponrong pu labangso alamthe neliphan lam klarsi pinai pusi neliphan nangkarju. Si labangso aputhak neli kenei kangtung lahelo. APHLC asong atum ahin pen kaike mata Sixth Schedule paphukdak, Sixth Schedule paphukdak pusi ningje ponver. Paphukdak pu labangso a-ortho ke neli kachini ateng pulo tangte, lake pini there, thesere thekumbong akithu, phule pukok, jangkek bongkok, lason ahormu si phukji. Monit aphan kahisap ta ejon, jonni, jonthom, jonphli puke monit aphan hisap se. Monit aphan kahisap pote inut, banghini, bangthom, bangphli pusi hisap. Lasi alanglitum Sixth Schedule kepaphuk. Ta mane alanglitum Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang atum kevan a-Sixth Schedule aphan kapangbar ke pini pina phukle phukok lapen te thesere thekumbong akithu ahormu pensi kapangbar. Lake kapinrem alam. Lasi neli kipu ke lahenlo. Je alanglitum ke Khorsing Terang lapen Semson Sing Ingti kevan a-Sixth Schedule aphan ta akithu pukok. MoU kachesign atum aphan ta Sixth Schedule paphukdak pukok. MoS kachesign atum aphan ta Sixth Schedule paphuk atum pukok. Budget preparation ajakong kevan, Team Karbi Anglong atum kachepaduk pen kevan, labangso asai ta Sixth Schedule aphan kapaphuk pukok. MLA a-seat isi kevan pen kelong, lata Sixth Schedule aphan jakong pabop pukok. Lasi neli alanglitum aphan kangtung lahelo. Alanglitum Sixth Schedule aphan jongsi pini jakong pabop ba jakong padure lapuson asai theklong pulote alanglitum kapaphuk pu ningje jera. Alanglitum Sixth Schedule ajakong kapachirui ba Sixth Schedule ajakong ateng pen keklem pon thekthe pu lapuson alam ningje pon ingnoi. Lasi alanglitum kapangbar masi kapinrem masi kapangbar. Lasi neli Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terang kevan laso Sixth Schedule pen ajoksi pini arni an Karbi akhei atum emahang keklar pen pini pirthe adang arat lo itum cheparji dun long. Lapen te neliphan nangputhulo. Ra pini si abangke je MoU kachesign along alangtum ningjelo je land alienation. Labangso ajakong ke netum chekroidunde pusi. Lasi land alienation ajakong kelongji aphan ko-an ne kachesong. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along longle phelang ajakong ko-ansi non amat irideng along doma, labangso alam ke alanglitum Elwin Hei pen kethan labangso along nang salum ajudun peme lo alangtum chini. Lapen alangtum puthulo reservation alam. Emethang alongri, emethang district, Sixth Schedule ke Karbi akhei aphan, Sixth Schedule ke Inglongso aphan tangdet le, kopisi itum reserve chehang nang hala. Kilulo pu lake. Puta alangtum ningje. Ladak neli kipu kangtung lahelo. Ahoklo, Sixth Schedule ke Karbi akhei aphanlo, ba Inglongso aphanlo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council eligibility for a candidate in Autonomous Council election pu along ke a-criteria ke hadak ke son thom ave. Eson ke citizenship of India, dui number ke age of 25, lapen te voter list along amen kedo atum an ke thurdun longpo, isi lason thom ave. Voter list along ke non ke pini alanglitum kipuver akeche aso atum ta dolo. Kosonsi kedo longpo, pu jongsi itum charju pulote lata Karbi Anglong Autonomous Council election along voter list kachethap laso a-procedure along le lang nang. Inglong aso atum aphan ke chiklo 18, ningkan 16 kedo barim, labangso proman sorkari gaonbura atum, mouzadar atum, ba rong asar atum pilo pote, voter list along amen ithap nong. Pen inglong thoi aso atum pulo tangte alanglitum kipuver keche aso atum pule pudam pulote alangli lake ningkan 12 kedo labangso kethir abarim pu chepaklang theklo pulote Karbi Anglong Autonomous Council la voter list along thap long. Lalo pulo tangte voter list along amen kedo-an atum jongsi election thurlong-et pulo tangte lake general kalilang. Jidak abangke rat aphan pamanghu hedet nai. Lasi neli ahin pen kipudam ke lahelo, je alanglitum kipu akithu pu kipudam abangke laso pensi neli pudamlo, je Sixth Schedule aphan kapangbarsi pini kithu kiwe thesere thikum bom si pangbarlo. Pini bongkek bongkok kiphuk meme ahormu si pangbarlo. La-an amo kevangve ahormu ma laso Sixth Schedule. Lasi lason ke pangbar bedet nangji, si kiphuk pu labangso meaning alangli chini peme nangji. Kopi ahormu si phukpo. Kiphuk pulo tangte pini Sixth Schedule along ke echet echet kachingthang thelo klu-etpo. Langdung ason, pini pina thesere bom ason, kithu, kethu phukdak, darchi me jutkokpo. Si lason ahormu kali Sixth Schedule ke. Lasi kapangbarji alamthe, jongsi nanglitum Karbi alam chinine pulo tangte kosonlo la ajakong kapachirui pu pen anpar pini akimi alangli Karbi alam dolang pu chini ingtung pulote ba pini lasonsi alangli ningje ponji ninghang pulo tangte alangli Karbi Lammet Amei atum adaji discuss me, KCS adaji discuss me, lasi Sixth Schedule ke lake kiphuk.